mną, a ono level 18. Tatę miał warsztat i mówi: weź olej, daj, bierzesz olej. On wygląda jak ten do frytek. Zawalisty plan, wylej olej silnikowy i wlej ten do frytek. No najgorszy pomysł w życiu, dajesz tacie ten olej, robisz tak za każdym razem. Siedzisz w biurze, a tam Janusz level over 40. Drze ryja, że kurna olej powalony w ciul. Masz 4 opcje. A. Wywal mu z telewizora i ucieknij do Meksyku. B. Powiedz prawdę. C. Uciekaj. D. Udawaj manekina, a gdy podejdzie, walisz mu z telewizora. I uciekasz do Meksyku. Nazywasz się Pablo Escobar. Nagle wbija jakiś majster kaktus, zabiera cię. Idziesz do więzienia za uduszenie. W celi jakiś ziom. Mówisz friend, good ok. Siedzisz w celi i uczysz go polskiego. Umie polski lepiej niż ty. W końcu masz plan zemsty na Januszu. Mówisz do zioma: ziom, uciekamy. Bierzesz widelec ze stołówki i wbijasz w plec tego ochroniarza. Idziesz do gabinetu i palisz swoje dowody. Uciekacie z ziomkiem. Idziesz na samolot, jesteś na lotnisku w Radomiu. Idziesz do rodzinnego miasta. Namawiasz ziomka, by zabił Janusza. A jaki jest najlepszy sposób, żeby zabić Janusza? Kup reklamę, gdzie pisze 50 piw w cenie jednego. Widzisz swój cel. Celujesz, a tu twój ziom strzela do niego szybciej niż ty. Misja wykonana. Życie jest jak trytytka. Tego nie odwrócisz. Profit.